«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Вещь. Әйбер. Ненужная вещь. Кәрәкмәгән әйбер. Ненужная вещь. Кәрәкмәгән әйбер. Радий Хабиров заявил, что у него большой опыт подавления ненужных вещей. Радий Хәбиров кәрәкмәгән әйберҙәрҙе баҫыуҙа тәжрибәһе ҙур икәнлекте әйтте. Радий Хабиров заявил, что у него большой опыт подавления ненужных вещей. Радий Хәбиров кәрәкмәгән әйберҙәрҙе баҫыуҙа тәжрибәһе ҙур икәнлекте әйтте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».